hakkasin istumaan maha ja niin oh my god, konkreettisesti. Ja minun pakko Laureus et urib. Mitä mä urisin? Populaarsust võrreldes teiste uudiste kanalitega. Ma tunnen ennast mingi püstolreporter keset tsirkust. Kun sä paat peaga vastamaat. Chill. Maria Rannaveli. Tere! Ma salvestan täna oma selle suve esimest podcasti Evert Poomiga. Aga konks seisneb selles, et härra Poom pole ühelegi mu viimastest kirjastest vastanud. Kui me rääkisime üle, mis kell ja enam vähem kus, ma nagu saatsin talle kõik teemad, mitte midagi ja ma pole ühtegi vastust saanud. Nii et väike intriig käib asja juurde. Kuniks meil on mõni minut enne, kui ma pean minema hakkama. Ma lasin endale teha manikyyri üle mitme kuu. Peaaegu nagu üle aasta. Isegi, ma julgeksin öelda. Ja ma olen obsessed. See on üks minu parimatest punastest. Läheb väga hästi minu mõelest keegi kokku. Ja oh my god, ma hakkasin hiljuti vaatama Sex and the City sarja. Elus esimest korda. Öelge, miks ma tahaks võtta oma telliskivi telefoni traadiga, suitsu ette panna ja helistada kõikide oma sõbrannadega päevad läbi. Küüned muidugi värvitud punaseks. Mõni teist ütleks, et mul on psühhoos. Mina ütlen, et... Ma olen lihtsalt obsessed. Ma teen teile sneak peeki rannaväljande külaliste raamatust. Kelle oma me võiksime täna ette lugeda? Kelle me võiksime täna exposeida? Oo, võtame Everti. Evert tuleb täna ka podcasti. Täpselt aastaga tagasi 23 mai. Mitmes täna on? 21 mai. Me põhimõtteliselt salvestame Evertiga kogemata peaaegu täpselt samal kuupäeval. Crazy. Best first podcast kogemus. Thanks. Kookos vee maitse elamuse eest. Can't wait for the next time. No, next time on käes, kui sa Evert kohale tuled. Ja ta just siinis mu kirja, nii et kõik on tegelikult korras. Mul oli Evert... Hea, et ma filmin rast niimoodi. Nagu et täpselt Everti peali katob kaadrist. Mul oli Evertiga grand... Jälle! Mul oli Evertiga... Mul oli Evertiga grand plan vlogi pitiks, aga nagu ikka elul kombeks, siis elu andis meile ise terve piti. Nii et Evert, kas taad meile? Ei, ma tulin siia ja siis ma hakkasin istuma maha ja ma olin nagu, oh my god, konkreetselt. Mul on nagu, ma olen nagu suure pauk tagumikus ja see on nagu muret tekitav sellepärast, et ma olen nende pükstega mingi paar päeva ringi käinud ja ma ei tea, mille see auk tekis. Aga ma loodan, et nagu teil siia sellepärast, et... Ja see ei ole mitte väike. Kuidas ma ei pannud tähele, et ma on sõike auktekis? Ma pärsin ka, et sealt peaks nagu tuul läbi käima. Ma peaks tundma, kui sa istud kuskil. Aga me mõtlesime, et sa kannad välja selle. Kuidas ma kohe? Eesti lõpe. Evert kirjutab nii usinalt, nagu sa kirjutaksid konspekti koolis. Nagu vaata, kuidas need allumised sõrmekesed hoiavad järge. See on nagu, sa oleksid mingis kooli reklaamis praegu. Sõbrad, homme! On üks f***ing ajalooline päev. Sest homme, 24. mail, kaitsen ma oma bakalaureuse tööd. Mis tähendab, et samal ajal homme olen ma vaba kõikidest kohustustest seoses ülikooliga ja põhimõtteliselt võib mind lugeda kõrgharituks. Tõenäosus kaitsmisel läbi kukkuda minu tööl seda tõenäosust ei ole, sest see pole võimalik, sest mina ütlen nii. Ja mu retsenseid andis suht okei hinnangu mulle. Mida ma olen täna terve päev teinud? Ma olen varustanud ennast argumentide, näidete, allikate, väidetega, et kõik asjad, mida komisjon mu käest küsida võib, ma olen nagu armed and ready. Laura saatis mulle reaalselt täna lilli homse kaitsmise puhul. Isä ta tegi Maita riigieksamit täna. Ja tal on aega, et mulle lilli saata. Tere hommikust! Best sister ever! Kuna need kolm aastat koolis ei ole akadeemiliselt olnud väga rasked või olen mina ennast igast ülesendest vingerdanud välja ilma eriliselt pingutamata. Ja mis sest, et see pakakirjutamine ise nagu oli suht suur väljakutse, siis ikkagi minu nagu akadeemilise stressitaluvuse piir on nii madalal. Ma olen nii mitte harjunud tegema asju, mis mulle pinget pakuvad, mis ei ole töö. Nii et iga viie minuti eest, mis ma kirjutasin täna oma esitlust, ma olin 50 minutit TikTokis. Aga ma sain valmis. Ma arvan, et me peaks harjutama. Ma printin hommikul oma kõne välja, mis tähendab, et ma ei seisa seal arvutiga. Ma seisan seal ikkagi paperiga ja algust ma tean peast. Või kas tean? Mina olen Maria Rannaväli ja minu bakalaureuse töö
Urib. Mitä mä urisin? Taskuhälinkuttä, rolli ja osakaalu. 15-24-aastaste Eesti noorte uudiste tarkemises. Minut tippalati esitlustal on õppida pähe nagu esimest paar minutit, ja siis sa alustad hästi enesekindlalt. Kui sa siis hiljem vaatad märkmeid, nad ei pane tähele isegi. Ühesõnaga, võtame uuesti nüüd. From the top. Ja minu töö toetub uurimisprobleemile, milleks on asjaolu, et noorte inimeste uudiste tarbimine tänapäeval erineb oluliselt eelneva generatsiooni harjumustest ja tavadest. Ja ma olen nüüd otsustanud, et täna on õppimisega kõik. Aga kuna ma olen ikkagi vastutustundlik täiskasvanud inimene, siis ma ei lähe praegu otse sarja vaatama voodisse, vaid ma võtan vastutus selle eest, milliseks on muutunud minu kodu bakalaureuse töö esitluseks ettevalmistamise tulemusena. Noh, te nägite minu lauda siin. Asja on kriitiline, nii et ma kavatsen viie sisse kiired koristustööd, magada üks pikk ja hea ööuni ja olla homme valmis kõigeks, mis mind seal kaitsmisel ees ootab. Täna on pakka kaitsmise päev. Ma edukalt koristasin eile kõik ära ja nüüd ma olen edukalt kõik uuesti sassi tein. Teeme seda nüüd old schoolilt ikkagi. Kell on 7.36. Mu päevaplaan näebki ette nii, et ma lähen trenni, ma lähen printin oma papsi juures välja oma märkmed. Võibolla isegi terve töö, ma veel ei tea. Ja siis ma tulen koju, teen meigi, panen ennast valmis ja ma arvan, et ongi aeg minna. Eile ma pesin poti kohe ära, kui ma lõpetsin kokkamise ja ma tundsin ennast nagu jumal. Sest nagu mul oli nii palju enese kontrolli. Teeme täna veel seda, okei, siis tuleb hea päev. Eile siis läks meil kursuse chatis lahti arutelu, et mida keegi selga paneb kaitsmisele. Ja mina ütlesin, et mina kavatsen kõik stiilipunktid endale saada. Ma olen oma Ivanikol rohelise pintsakpükste. Või noh, pintsakpükste nagu ülikonna on see nimi. Nii haiget nagu, kui see vlog läheb üles, te probs näete mind lõpetamas ka. Kui ma olen praegu siin ja ma tunnen, et ma nagu oleks juba nagu ajas rännanud sinna aega, kus on kõik tehtud, sest see on nagu nii käega katsutav. Trenn on tehtud, kõne on välja printitud, ma otsusin tööd mitte välja printida, sest mul on kannatust, et oodata, et 70 lehte end välja printiks. Ja esimestel on kaitsmised juba tehtud ka, nad kirjutud oli olnud väga chill, nii et nüüd jääb üle ainult minna ja sleida. Me oleme jõudnud koolimaja ette ja minu emotional support golden retriever on tulnud kaasa. Näita, sul on nii laha outfit. Jaa, mul on siuke kampsun, siuke pluus ja siuke kiinud. Siis Anna tuleb sinna muretuna ja kõik teised on mingi. Kuule, ma olen rohkem nõlus kui sina. Tõesti. Me jõudsime natukene varem ka nii, et ma olen väga elevil. Ma isegi riputasin, kas te näete, minu pintsaku nagi külge. That's some grown up shit. Nii, me lähme teeme nüüd rehearsaleid korralikult seal koridoris. Ja siis üritad sealt nurgast vaikselt filmida, nii et keegi ei näe oma erkroosa bluusiga. Sul on super camo fit nagu. Ma olen mingi, no vaikselt tuleb, sulandub sisse, keegi ei saa aruge ja Annal on camo fit. Jaa, inimesed on nagu mingi, kes see on ja miks ta karnevalile tuli? Seda populaarsust võrreldes teiste uudiste kanalitega. Ja oma 19%-ga jäävad nad napilt alla raadiole ja televisioonile. Ja kõige populaarsemateks allikateks olid siis sotsiaalmeedia ja ajakirjandus väljaannete veebiportaalid. Käes on teisipäeva hommik ja põhimõtteliselt olen ma nüüd paperitega ajakirjanik. Jah, see tähendab, et minu kaitsmine läks hästi. Ma tegelikult jäin ellu. In fact, elasin üle selle. Ma sain B, mis ütleme kogenud perfektsionistile oli hetkene löök vastu ego, aga ma taastusin sellest ja ma olen täna siin. Ja see ütlesi ka tähendab seda, et alanud on puhkuseperiood. Mitte küll päriselt, aga suvekuud siiski. Täna on veel muidugi 29. mai, aga põhimõtteliselt on käes ikkagi suvi. Ja suve alguse puhul otsusin ma tulla ja täita ära ühe oma suve bucketlisti tegevustest, mida ma olen mõelnud teha nagu mingi viimased 3 aastat, kui ma ei eksi. Ja selleks on turule tulek. Miks see on Matilda, see on Djerf? Ta musta aastal. Ei ole või? On jah. Väga autentne. Või nagu see. Miks see on see Matilda? See on Djerf Avenue. See! See unistus näeb ette seda, et mul on hommiku kohve selline öösärk. Pane endale ette see korra. Vaat, sellel on hea pikkus ka, kuigi see on S. See! See on üli hea. Aga miks mul oli see sama öösärk, aga karupõi puhiga? Ei, aga miks mul oli see nii? See või? Seal oli jälle nii huvitav lõige. Vaata seda sinist. See. Oh my god, I swear to god, mu vanaemal on see. Läheb see siis või? Jah, läheb. Oled kindel? Olen. Super, aitäh teile! Nägemist, teile ka! Aitäh!
Kas mä panen kohe selkäsellä? Mummisokilla. Kas sit kynättävät mummisokit. Niin tajakaan kynättävät mummisokit. Esimerkiksi Osturult on kotis. Ja kun te mõtlete, et Maria, et see Turu unistus on ikka kuitenkin kummaline, et kust siis selline nagu mõte või nii spetsiifiline unistus, siis mul on nagu kaks lapsepõlve core mälestust. Number üks oli see, kui mu vanaema müüs Mustamäe või Nõmme turul, ma ei mäleta, kumb see oli, lilli. Ja siis mu vanaise viiste sinna iga hommik mingi kell 5, sest teadagi esimesed turulised saabuvad infekt kell 5 hommikul. Ja siis me pärast lõunal läksime tal alati järgi ja siis mina ja mu õde jooksime üle selle turuplatsi karjusin, vana ema! Siis vana mul oli alati väga piinlik, aga hiljem ta tunnistas, et me tegime tema leti väga populaarseks. Nii et sealt mul jäi külgesse nagu turul viibimise tunne. Ja mu ema ütles alati, et laupäeviti tuleb minna kohe varahommikul, muidu on kaup pärast otsas. Ja sellest saati ma olen nagu, kurat, ma olen täiskasvanud naine, ma olen 21 ja ma ei ole kordagi käinud turult kaupa ostmas. No täna sai see auk täidetud. Väga palju huvitavad kaupa on siin tõesti, ma tunnen nagu ma oleks välismaal. Ja siin on ju brändikaupa. Kõigest vaatame, mis hinnaga. 48. Käisime siin samas keskturul vanaemaga ja kunagi üli ammu lambist olid mingid sellised rohelised varred. Neid kutsuti küüslaugu pulkadeks ja need maitsesid reaalselt nagu mingi küüslaugu mahlaga. See oli räigelt hea ja siis me ossime vanaemaga iga nädala vahetus neid ja läksime tema juurde ja lihtsalt sõime lõhki ennast. Et teil oli tururutiin? Meil oli tururutiin oli paigas ja. Ja me ei käinud hommikul. Me olime need kella 12 saagi inimesed. Ah, huvitav! Aga vaata, küüslaugu pulkasid toodi hiljem. Ma nägin silmanurgast meie kolmandat inimest, kellel oli käes piibelehe kimp. Ja ütle, miks see on seotud ka nii tugevalt mu lapsepõlvega. Alati, kui oli kooli lõpetamise aeg kevadel, siis meil vanaema juures kasvasid piibelehed. Ja see kimp annab mulle nagu nii palju mingit lapsepõlve hõngu. Ja nüüd ma leidsin sealt leti, kus naine müüb piibelehtesid. Nii et ma pean ostma. Üks kimp on pisike siis on, jah? Kas mul üldse on vaasi, kuhu panna nii pisikeselile? Või peab vaasi ka astma? Täna ma tulin pigem seltskonna pärast. Ma tulin pigem melu pärast ja mul ei olnud tegelikult väga palju midagi vaja. Nii et ma ütleks, et esimene iseseisev turulkäik edukas. Kas sellest saab ka meie uus nädalavahetuse rutiin annaga? On veel selgumisel. Me hoiame teid kursis. Tere hommikust! Esiteks vaadake, see on see kleidike, mis ma ostsin turult. Milline leid? Teiseks, ma olen väga väsinud. Ma otsustasin, et minu elu on pakatöö esitamisest saati olnud natuke liiga lihtne. Nii et täna me teeme selle raskemaks. Seda vlogi sponsoreerib Positron, mis on siis noortele mõeldud elektrivaldkonna festival, millest me räägime hiljem täpsemalt. Aga Positron esitas mulle väljakutse elada ühe hommikupooliku ilma elektrita. Ma tean, te juba mõtlete, Maria, kuidas sina seda kavatsed teha? Ma ei tea. Ei ole midagi paremat kui pesta oma hambaid oma elektrilise hambaarjaga ilma elektrita. See tundub ülekaalne ja by the way ma olen pimedas. See kaamera teeb väga head tööd, aga ma seisan pimedas. Ma sain aru, et kõik, mis asub köögis, on seotud elektriga. Sa põhimõtteliselt ei saa köögis mitte ühtegi liigutust teha ilma elektrita. Kui ma tahaks teha ilma elektrita hommikusööki, ma peaks võtma kaks kivi ja hakkama neid kokku lööma, et tuld teha. Seda me täna ei tee. Selle asemel võtan ma paar asja külmkapist, mis jah, tehniliselt on cheatimine. Aga kuna mul on gaasipliit, ChatGPT ütles mulle, et gaasipliit kasutab elektrit küll käima minemiseks, aga peamiselt see küte tuleb ikkagi gaasist, nii et mina ütlen, et me võime teha erandi. Telefonivaba hommik ei ole minu jaoks nagu päris uus kontseptsioon, ma seda ikkagi olen varem teinud ja ma teadsin, et see tuleb hull. Ma juba teadsin ette. Mul hakkavad automaatsed võõrutusnähud, aga võibolla see ongi mõttekoht. Ma selles osas olin väga tõsine, et peale pakka esitamist on mu elu on kuidagi väga chill. Ja ma tulen, ma harjusin ära mingi teatud survega elus. Nagu tead, kui sul on mingi pingeline aeg, sa nagu harjud ära. See on nagu eri olukord sinu peas, mitu kuud järjest. Ja see lõpeb ära, sa oled nagu... See tundub cheating, see ei ole võimalik, et see ei kasuta elektrit ju. See ei ole piinlik, et ma seda ei tea. Kuigi ma käisin eelmine aasta Positronil, siis ma ei taibanud küsida kellegi käest. Asi oleks päris kriitiline, kui elektr läheks ära. Ja see on nii haige, et nagu meie esivanemad elasid koopas ja meil on elektri nagu need backup generaatorid. Ehk kui reaalselt tekib elektri katkestus, siis enamjalt kikivad nagu need varugeneraatorid kohe sisse. Okei, ma panu hommikusöögi ära sööma, sest ilma selleta ma olen nõrki segaduses. Peale hommikusööki on
minu jaoks elus järgmine loogiline samm minna trenni. Ja mitte ainult ei kasuta jõusaal elektrit, vaid ka sinna saamine kasutab elektrit. Ja okei, kõik autod kasutavad elektrit, aga mul on veel elektriauto. Ma otsusin olla loov ja ma arvan, et mu kott juba ütleb teile, mida ma kavatsen teha. Ma lähen jooksma. Ma jooksen koos Annaga senikaua, kuni me leiame välijõusaali, sest kuigi jooks on hea trenn jalgadele ja kõhule, siis mul on ikkagi eesmärk suve lõpuks teha ära üks lõuatõmme, nii et seda oleks hea harjutada või vähemalt kätele mingi trenni anda. Ma vihkan jooksmest nii väga. Meie väikesel jooksul oli tegelikult mitu konksu veel lisaks sellele, et ma jooksin, mis on juba paras konks isenesest. Number üks mul ei olnud kõrvaklappe, sest ilmselt ilma elektrita. See ei olnud liiga hull, sest nagu linnas joostus oli kuidagi huvitav. Teine konks oli see, et mina ja Anna saime kokku kellaajaliselt kokku lepetud ühes kohas, sest me ei saanud oma vahel rääkida, sest meil ei ole elektritana. Nii et ma tundsin ennast nagu mu isa kõikides lugudes, kus ta rääksid väiksena, sa läksid ja koputsid oma sõbra uksele ja lihtsalt lootsid, et ta on kodus. See olin mina täna hommikul. Ja nüüd me jõudsime omadega parki, kus on välijõusaal, kus me üritame vaadata, mis trenni saab teha. Aga mitte ainult ei ole siin lastaja suvelõppu kokkutulekus lastajaõpetajad näitavad, kuidas pull-uppe teha, vaid siin on ka mingisugune live-kontsert. Siin reaalselt näitas üks nagu klassik kardigani ja prillidega lastajakasvataja, kuidas lastele pull-uppe teha. Ja see oli hetk tagasi tühi ja näita nüüd kiirelt, kui palju sipelgat siin on. Nendel lastel siin on nagu mingi massipsühoos, sest kohe kui meie tulime, siis nad kõik tulid ka. Ja hops! Ja läheb! Ja ta läks! Ja ta läks! See oli nii raske. Võib koju minna nüüd. Kõik jädaega. On reportaaži. Ma just tassin öelda. Ma tunnen aastama mingi püstolreporter keset sirkust. Ja nüüd ma üritan muru peal kätekõvärtsi teha. Värskõhutrenn ilma elektrita läheb väga hästi. Vaata, kuidas lendavad kätekõverdused tüübil. Siiani ma reidin elektrivaba hommikat 20-10, mul on väga lõbus. Me ei teeks mitte kunagi elus siukest asja muidu. Plus me ei ole selle aja jooksul kordagi olnud telefonis, kuulanud muusikat, me kuulame ainult loodushääli ja kontserti. Nii. Kui sa paad peaga vastu maad? Chill. Selge. Ma olen officially liiga pikk, et laste mängu veel hakkuta sükste seda ja mul on verd nii palju peasappi. Joo, ta nüüd saab teha nii. Tee nüüd üks väike trikka. Atsa! Atsa! Kas te reaalselt tahate mulle öelda praegu, et ma peaksin minema pimedas külma duši alla või? Pole naljakas. Ma pesen need sooja veega ja siis lõpuks ma teen väikse Wim Hof momenti. Väikene külma duši hetk. Et ma saaks tunda seda, mida meie esivanemad ei tunnud, sest nad ei käinud duši all, nad käisid, ma ei tea, järves. Külm dusš oli väga värskendav. Ja kui te nüüd mõtled, et Maria, kuidas sa kavatsed ilma elektrita tööd teha, siis see on väga hea küsimus, sest kui ma hakkasin selle peale mõtlema, see pole võimalik. Ma võiksin siin istuda ja paperil artikleid kirjutada, koostööpartneritele kirju posti teel saata. Aga mina otsustasin, et ma sain kätte selle kogemuse, mis pani mind hindama elektri olemasolu meie elus rohkem kui kunagi varem. Nagu ma ütlesin, siis see on huvitav, kui sa kasvi metafooriliselt võtad mingi asja oma elust ära ja oled nagu oh my god, mis mu elu oleks peale seda. No ma oleks mingi tagasi koopas. Ja nagu ma mainisin, siis see väikene väljakutse oli mulle esitatud Positroni poolt. Positron on siis elektrivaldkonna noorte festival, mis tuleb teist aastat järjest sellel oktoobril. Kas ma mäletan õigesti? Oktoobris, just nimelt. Mälu on mul siiski veel olemas. Ja need, ma jätan kogu selle festivali info selle video kirjeldusse. Ma väga loodan teid kõiki seal näha. Märkige siis oma kalendritesse, kuna oktoober tundub väga kaugel. Aga ma olen täiesti kindel, et me pilgutame korra silmasid ja juba me olemegi Positronil. Mu kallid sõbrad, täna on päev, kus ma lõpetan ülikooli. Ma pean tunni aja pärast olema BFM-i sisehoovis, et võtta vastu oma ülikooli lõpu diplom. Ja meil on veel palju... Meil on veel palju teha. Ma hetkel teen endale kohvi, sest ma just saabusin Anna lõpetamiselt, mis läks natuke üle ja siis see lõi mu ajaga vasasi, aga me oleme tagasi graafikus. Ja ma tundsin, et mul hakkab kerge haigutusrefleks tulema, nii et siis tuleb ennast ikkagi täis tankida.
enne aktust. Mul oli totaalne riietuse fiasko. Ma ostsin endale mõnda aega tagasi ühe iconic rohelise ülikonna, mida ma ei planeerinud üldse lõpetamisel kanda, aga see oli nii ilus ja see meeldis mulle nii väga, et ma mõtlesin, et võiks ju. Ja siis üleeile ma käisin shoppingul lootusega leida endale ikka mingi kleit. Ostsin ühe kleidi, mis poes tundus nagu väga hea. Aga kodus vaadates see polnud üldse see minu kõige parem värv. Ma näitan teile seda. See kleit on selline, tal ei ole nagu midagi otseselt viga. Ta ilmselt, et ei ole ka nagu koledat värvi, aga ta on see klassikaline nagu satiinist materjal ja ma ei tea, praegu on mingi rämetuul õues ja ma nagu olen terve päev kahe vahel olnud ja ma tunnen, et ülikond on lihtsalt turvaline, hea valik. Ma tean, et see näeb mu seljas hea välja. See kleit nagu, ja on risk, et ma näen välja nagu ma oleks öösärgi selga pannud, nii et ma vist lähen ülikonnaga. Aga nagu vaadake, see top on täpselt minu värvi ja see sobib nii hästi ja ma tunnen, et nagu see kleit mitte ainult ta ei anna natuke öösärgi vaibi, vaid ma riskin ka sellega, et ta on liiga hele, millisel juhul ma näen lihtsalt natuke nagu kummitus välja. Ma olen tunne, kui minus on see teadmine, et ma tean, mis värvid mind teevad ilusaks. Miks ma peaksin sellel ühel päeval, milleks on ülikooli lõpetamine, seda mitte arvesse võtma? Ma ei tea. Also vaadake seda, mul oli eile perega väike lõpetamise pidu ja mu sugulased kinkisid mulle 2 sellist nunnud komplekti, nii et ma rüüpan siit oma kohvi. Cheers! Ma olen valmis. Oma juustest võlusin ma välja hobuse saba. Outfit on proovitud selga, las ma näitan teile. Huuled ma värvin enne minekut üle, onju. Ma ikkagi lähen selle ülikonnaga ja väikese helada kontsakesega. Ma ei tea, ma tunnen ennast enesekindlalt selles, ma tunnen ennast akadeemilisena selles. Nüüd ei jää mul muud üle kui teha väike snack, enne kui ma lähen, sest jällegi nalg näppistab. Kell on 15.12, kurat ei tegelikult. Teate, ma pean minema hakkama, ega mul ei ole aeg siin midagi snackitada enam. Viimane kohvilong, siis väga riskantne. Jop, nüüd ma olen valmis. Soovige mulle edu. Okei, mul on tunne, nagu me oleme FaceTimes. Ja nüüd ma olen nagu, okei sõbrad, ma nüüd pean minema. Soovige mulle edu, sest mul läheb vaja seda. Mul oli vaja käära ka, et kontsotelt silt ära lõigata. Aga nagu see on täpselt see, et viimane FaceTime pestikaga enne, kui toimub midagi väga suurt. Olis on nagu see hobuse saba vaib, mulle ikka väga meeldib. Plus, see on tuulekindel. Okei, aga nüüd ma pean päriselt. Kõne ära panema, sellepärast muidu ma jään hiljaks. Helen, me just mõtlesime, kas sa ikka jõuad. Grete, mis on emotsioonid enne lõpetamist? Hirmus. On naine. On natukene hirmus. Nii, kuidas sinul? No praegu üritan lihtsalt teha jalad terve noin. Ma olen tunnen, et kõige ainus eesmärk on mitte kukkuda lihtsalt. See on efektiivne. Aitäh kõigile, et olete tulnud täna siia meile, meie tähtsal päeval kaasa elama. Hello and thank you all for coming here today to witness our special day. Siia jõudmiseks kulus meil palju aastaid, unetuid õid, pisaraid, peavalusid, aga olgema ausalt, see kõik oli väärt seda.